Empaka ezi eziherize obwire zirikuzaanwa zisingwirwe aba Kampala Stage abagutwire tiimu ya Kyegegwa District Stage aha goolo ina ahari ibiri eza penaliti bwanyima y'edakiika kyenda tiimu zoona kuba nizinganisa goolo emwe aha ndiijo. Tiimu ezirimu Mpara Kampala, aha byapa, Busega, District Stage hamwe na n'ezindi nyingi zibaire niziritana omu mpaka z'omwaka ogu ahu abatebekanisa barikugira ngu eki nikiza kuhwera kwihaho obutakwatanisa ahari buri wa boda boda. Abasinguzi bahairwe ebiconco ebirimu embuzi bwoya. Iwe nanka. Twaba twine enobi nyingi mu bodaboda. Hariho owa bodaboda akwikara na mutaahi we nibanyomorangana kinu kya stage enu kinu kya stage enu. Nayenda kukora friendship between stages nyine oba parking spaces ezinyine 11. Tiimu eyatuteera ni tiimu stage ya Kampala. Mukututeera yatuteera eta? Omupiira gwatandika gye kyonka abasambi harimu omusambi ou baanibeerarikiramu omusambi omwe orikubaasa kubakozesa enshobi akabateera. Ebyo bikiri aho, abakuru abakutebekanisa empaka za bamakanika omu rurembo rwa Mbarara eriizooba bahakanisa okwebaganisamu okuriyo nikutambura aha mikutu y'amakuru ngu hariho obutaikirizana omu bwebembezi aha guruupu ibiri eziriyo nizitebeekanisa empaka ezi n'okurwana ekirikugambwa ngu nikibaasa kugarura enyima empaka ezi. Hati abariyo nibagyeyeterera kutebeekanisa eki ekikopo kya Mbarara Segaji Tournament nibaba nibakora enshobi ahabw'okuba eki ekikopo tikikabaasa kuba bibiri bibiri. Ekikopo Mbarara Segaji Tournament n'ekikopo kimwe ekyazaanirwe ekiine champion waakyo ni Sewa Sons Garage. So titurikubaasa kugira ebikopo bibiri. Ogwo yaaba ariyo naakikora then naaba naakora enshobi. Empaka ezi zikatandikaho omwaka ogwahweire kandi zibaire nizitebeekanisibwa Florence Luyombya hamwe na Rashid Edrisa kandi eriizooba barugayo kuhakanisa ekikorwa abarikweyeterera ku bariyo nibatebeekanisa empaka ezi. Kale ekintu kino nakitandikawo olw'onkwatagana, tukwatagane ng'amagalagi mu Mbarara okusobola okwemanya nti ow'omu Lutti amanya ow'okubiri, ow'okubiri amanya ow'omu Kisenyi, ow'omu Kisenyi amanya owa Ssewandhe Sons, kale ne ngamba nti kanteekewo ekintu ekinasobola okugatta bamakanika era okubeera obumu. So tiimu niziza kuba ziri nyingi kwonka ahabw'okuba tukaba twine tiimu za 24 nitubaasa n'okukitwara ngu n'omu tiimu 40 na zingahi kwonka zo ni nyingi ekikuru n'eky'okuzitebeekanisa ngu ekikopo kiriho Kandi abakiine nabo nibakimanya nibaza kukigara bibone kutandika gye, ekikopo ekyo kiri omu nanga, kiri omu buteeka. Omu makuru gaitu tworekire abamwe abantu abarikugira ngu bo nibo bariyo nibatebekanisa empaka ezi eki abakuru aba barikuhakanisiza kimwe.